Add text info along dampo. Next along dampo, no along dampo. Anke theklong. So welcome back to my YouTube channel, Lapsing Vlog One, and pen Facebook page along semeng flow mo Lapsing Vlog One along. Pini neli nangtumphan kepaklang ponji ke, Facebook along kosonsi monetize kori nangji ma neli bangso aputhak si paklang po. And pen non neli paklang pon ke akehai Klimson Gunda a Facebook account si neli monetize kori pipo, lasi nangtum kecheng pen kejut bangso a video nanglangnon, lasi important videos lo lake nangtum la kethekthe atum aphan lo, neli pen kethekthe atum aphan hedi. Lasi bangso video ke important lo, lasi kecheng pen kejut bangso videos abang langnon. Tangte pading un nangne videos abang, pangcheng pen nang screen recording le, and pen nangtum jongsi neliphan chinghon duk, Lapsing Vlog One aphan jongsi nangtum chinghon duk te di channel abang subscribe nangsotlo don atum. Lasi channel abang subscribe non. Tangte videos abang pading un nangnelo, screen recording le pangcheng pen nang de don atum. Hedi la Facebook apps along dampo. Facebook apps along damdet pulote di alangli akehai Klimson Gunda pusi chibi la Facebook along hedi. Amen binong koson neli ta chinine. Anke non nangtum la Facebook along damlo pulote hedi, la athak hedi three dot mate tokbor thom ne la neli pabong longchen mate la green color hi along hedi. Ladak si nangtum berangpo. Dak berdet pulote di nangtum sap selo pu athak bai chet nangpo de pu hedi. La professional dashboard pu along hedi, nangtum la professional dashboard along dampo. Professional dashboard along damdet pulote di neli ladak abang ke alangli men ne pa-blur chekpo. Anke pu athak bai po. Anke athak bai det pulote hedi alangli problem ke hedi payout pu along si problem do tho. Lasi non neli la payout pu along dampo. La payout pu along damdet pulote hedi la add text info pu along berpo neli. Oh, sorry, sorry, sorry. Don atum. La star along berangpo nangtum. Star along berdet pulote hedi nangtum lapu arep sapso bung sorpo. Arep sapso bung sor pulote anke la add payout account pu along. La add payout pu along berdet pulote di nangtum neli ladak amen abang tok ik pame katpo ho alangli. Amen abang hedi tok ik pame katpo neli. Neli non alangli men toklo hedi. Next along si ber nangpo. Neli non next along ber hedi. Anke dak ke choklo. Nangtum jongsi ladak business select along pulote di athak, la athak si di individual pu along si nangtum berangpo. Anke non ke la individual select along si di la next along si berpo neli. Next along berdet pulote di. Anke ilitum middle name ave mati di. Alangli middle name ta pidet. Ilitum middle name ave. Anke lahai district lahaihui neli lahai abang ke pa-blur lapo. Athe lahai ke pa-blur nangso mati di. Anke non pen lo mati di. Toklo mati di. Neli amen toklo mati di. Anke la asapso ber bung chengpo anke la by checking pu along ber nangpo anke nangtum next pu vangpo. Tik lo mati nangtum next chenang chevang lo mati di. Next along ber nangpo nanglitum. Next along ber pulote alangli bank heihui ke pading elo mati di. Lasi dak neli del phitpo, anke la link payout method pu along di. Net abang sab problem dokoklo jo. Anke mo pen san thakthak di la add tax info pu along di. Ladak si vanglo. Do, lasi inghong set nang. Anke continue pu along si vangpo. Continue pu along si. Anke are you a US resident? Ilitum US apane a country along lagi dodun lo diam si di, lasi dak abang ke no along si nangtum select po, anpen sap sap pu athak vungthu chet nangpo mate ingdoi thu chet nangpo. Anke la aber sitame no pu along si select nangpo. No along select detlo mate di. Anke next along si select nangpo. Next along select detlo mate di. Anke ladak country abang di. Ilitum India country si dodun mate di. Lasi India si select po, ilitum India so binang mate di. Lasi India nane neli non India ribomlo. Athak ingdoi na. Nangtum ta pu ingdoi ron o lake di India theklonglo. Anpen next along berangpo. Next along berdet pote neli ladak abang ke a-blur check lipo. Anke ladak next along ber elo di. Anke dak ke service abang ke 0% select po. Anke dak signature pinangpo, la PAN card along koson ma koson de pinang. Amek the det pote mek the detlo pinangpo. Dak esap so padak ni ho. Neli pa-blur check po. Oh. Next along berangpo, alangli signature pi along ti di neli. Anke non abang ke bangso problem abang ke solve ik vekpo don tu. Finally non alangli channel abang neli pame pelo mate alangli Facebook page hadi neli pen update pelo successful lo non abang ke, la nangtum theklong di verify update March 2023, 2025. One earning resource along tidi.